खुरुमजरी SKTV News yengbidiba pumlamakpu yaiphabi tawremna taram nokchari hanbada maruoiba pau ngasi leibak sinba thungna pangthoknabago Mahatma Gandhi na laikhidaba numit singduna Martyrs Day 2026 ki thoram Imphal gi Gandhi Memorial Hall da pangthokre Mahatma Gandhi da laikhiba thongna amadi gun sing asigi mirol na khangnaba hotnabaga loinana tungin mamathok tai haina CLP leader Okram Ibobina phongdokre amasung Manipur ganba khongchat pu sagot poina hayeng petrol pump sing thonglon gani haina MPDF na khanghalakli amaromda oil pump sing mahausagum thong hangbiu haina COCOMI na appeal tawrakli Hauzik pau sandokna pizari Mahatma Gandhi laikhidaba numit puning singba oina ngasi Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhalana luchingduna state ki thakta siren khongduna ikai khumna bot pagi thoram pangthokre Gandhi Memorial Hall da pangthokhiba Martyrs Day 2026 ki thoram adu bajan saktuna haudokhiba galoina ayuk pung 13 chapchana taba matamda siren khongduna Mafam adada tinkhiba miyamna minute ani tumina leptuna Mahatma Gandhi gi mafam dai kai khumnaba utkhi Mahatma Gandhi gi mitamda lai shukatuna ikai khumnaba utkhiba thoram aduda MLA Thongam Santi MLA Konthauzam Govindas MLA Sapam Kunjakeshwar Chief Secretary Security Advisor Senior Civil amadi Police Officer Singh amadi lenga ki maru oiba makok thongba official kayana sarukyakhi Mahatma Gandhi da laikhiba thongna amadi gun sing asigi mirol na khangnaba hotnabaga loinana tungin mamathok tai haina CLP leader Okram Ibobina phongdokre ngasi Congress bawan da pangthokpa Mahatma Gandhi laikhidabagi humfudrani pan suba kumon thorom da wafamasi mahakna phongdokhibani Manipur Pradesh Congress Committee na silaga pangthokpa thorom aduda MPCC gi President MLA K Megha Chandra CLP leader Okram Ibobi CWC member Gai Khangam amadi Party ki makok thongma miyoy kayana sarukyakhi Congress bawan da khinba Mahatma Gandhi gi mitam da lai shukatuna ikai khumnaba utkhiba thoram aduda oibo binahai chahi khudingi pangthoktuna lakpa thoram asinga sisu Congress ki workers singna Mahatma Gandhi gi mitam da kok nonduna amadi lai shukatuna ikai khumnaba utpani India khaktana tana malem da lairiba mipum khudingmakna Mahatma Gandhi na pamlamba non-violence ki wakhalon asida miyam punna chatminaba mathau tai British na laibak asida matam sangna lengak chupri paiduna miyam bo ot nairamkhi adugumba matam aduda Mahatma Gandhi na hingsa yaudana changsin khiba tongan mamakal gi khongjang kayana British singbu India da gi tan thoktuna laibak asining kha tambagi mahau phanghanki Mahatma Gandhi da laikhiba thongna aduma ngasigi mirol na khangba thoidokna mathau tai Maki principle, discipline, amadi ideology na chingba gun kaya asi mipum khudingmak na ikai khumnaba utpagi tangai fadabalai Mahatma Gandhi gi mafamda laishu khara katpana tana mahangna pamjaramba sing thabak to onthokpa mathau tai haina Okram Ibobina makha tana phongdokhi Petroleum sashan tawduna Bharat asi namthadna lairambadagi Mahapurush mayam amana magi principal ideology da internally khetnaba khadi lairamba yai adubu ultimately Bharat asi ningkha tamnanaba British asi Bharat tagi tanthok khinanaba ningkha tambagi changsalakpa khongjanda Mahatma Gandhi na magi non violence hingsa yaudaba aduna mak mapunchi chupa kathokna karigumba amata masagi oiba wakhan natna prithivida mahakna hingsa yaudaba non violence na British is mighty European this is Bharat tagi tanthokki bise masina masidaida ibida leiba leipak khudimona mana pamjaramba ideology si chatmina ba targati ana sunaba prithivi lanjao si leiroi haina Aizabani aduna ni mahase prithivi leipak marfu henbada magi murti si amdana maku kai khunnabu uliba Ngasi Tamenglong District ki headquarter da laiba mini secretariat da laiba DC office da Martyrs Day gi thoram pangthoktuna Father of Nation Mahatma Gandhi gi mafamda ikai khumna ba utkre thoram adu da additional DC ADM Tamenglong
Chunglen mangna sai diwas ki maru oiba sing miyam da phongdok ki baga loinana Mahatma Gandhi ki mafam dai kai khumna bot poina minute ani tumina leptuna leikhi ngasi ge thoramadu da SDO Tamenglong di maidin bui SC to DC Tamenglong Namthango kamai amadi district administration gi staff sing amadi district level officer sing na sarukyakhi panbai ai kumjali sing amaga chamapan ni funi panda Mahatma Gandhi bu saraukshilaga hatkibagi ning sing kumon oina marches DSC India pumbada pangthokli COCOMI na sila gahiyang pangthokadawriba Manipur kanba khongchat asida Manipur Petroleum Dealers Fraternity na saugatlakpaga loinana hayeng Manipur da leiriba petrol pump sing thonglon gani haina khangalakli hiramasigi matangda Manipur Petroleum Dealers Fraternity gi maikaidagi thadorakpa cherol amana hai hayeng pangthokadawriba rally asida saugatnabagi warep asi hojik Manipur da oiriba phibam sing kupna khanaraba matungda lobani state asida thake atangdu leitaba fangdana leirak sida miteng thamlaga miyamgi damak numit khudingi mathau pangthokliba stakeholder ama oina lamdam asida mahausagi tangdu leitaba hanjilakna bohonabada fraternity asigi so chobu thodang lei khongchada asida khoina sarukya bhaibasina state asida khundaminariba furup singi yaifa thorang amadi ngak senbagi wakhalon adusu phongdoklibani maramaduna hayenge khongchat asida mapung phana sogonaba Manipurda leiba petrol pump sing thonglon bagi warep asi lobani petrol pump thonglon bagi warep asi miyamda khudong chadaba thokhalage haiba wakhalon da lawkhiba nate maside punbagi oiba masak ama sagatpada khoisu yauri haiba khanghanabagi symbol amani hairi COCOMI na sila gahiyang pangthokadawriba Manipur kanba khongchat asida sintha lepnabagi khanghankhiba aduda oil pump mai ising analaying amadi lining laishon nga mari leinaba singdi konsiloi haina COCOMI gi cherol amana khangalakli hiramasigi matangda COCOMI gi IPR subcommittee gi convener Fizam Shyamchana thadorokpa cherol amana hai hayeng chatkadawriba khongchat asibu saugatpo oina Manipur Petroleum Dealers Fraternity na sintha leptuna oil pump sing thonglon gani hairiba si oil pump sing di sinthale pa asida konsinde maram aduna oil pump sing mahausagum thong hangbiyo haina COCOMI na appeal tawrakli cherol asina makhata na hai kumjali singani kulhumdoi gi megi tang ahumdagi thorakhiba irang asina maram oiraga matam sangna tangdu leitadana leirakli oirakliba phibam asida khundaminariba yelho furup sing amato oina pullaga India lenga ki mathakta kanba kholao ma launa ba hayeng Manipur kanba khongchat asi chatkadabani numit asida miyamna nongmagi sintha leptuna khongchat asi mapung fahansi sintha lepa asida mai isinga mari leinaba lining laishon ana yek amadi petrol pump sing konsiloi haina cherol asina makhata na khangalakli Social media ki tongan platform singda thadorakpa pau khudingmak achumbani haina thajabigano haina wafam ase Manipur Legislative Assembly gi Speaker Thokchom Saityabrata appeal tawrakli wafam singa si singdamai wangma bhagyabati lekai jalaiba United Youth Organization UYO gi yangkhai manga suba foundation day gi thoramda mahakna phongdokhimani thoramadu da Speaker Saityabrata na makhata na hai haujiki matam asi tarai na loba yaraktaba haibadu oire leibak ngakpada gi hauraga sanaroi semgatpa angang sing mahai masingi mangal ning thina phanghanba lambi thong amadi iram nala nungai na basem haibasida leiriba club singi achauba mathau taba oirakli maak na hai chai yangkhai manga UIO na laikai miyamgi afava kaya tawrakliba ase club asibu lamjing lamba ahal laman singi honna jamanani maram aduna hawgalakliba naha singnasu ahal singi pautak amadi khudung illaga chatpa mathau tai Maangna makataraduna haujik ase president rule leiba maramna miyamsu hiram khara da wadaba nate adubu PR leigera leiroigera mahangna miyamge mihut ama oibagi chap chaba thodang lawduna thabak tawgani haina Speaker Saityabrata makhatana phongdokhi thoramgi saruk ama oina UIO na konbada leiba taekwondo masana da medal lawba ngamlakraba sanaroi singda mana piduna pukning thogatkhi
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯁꯤ ꯆꯤꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ सोशल मीडिया फेसबुक इंस्टाग्राम ट्विटर कईगुम यावरी है मधु हेत अखोई अचुम्बने खनब यादेबा मयामना हाय पीआर की मतम से वाई खोने वाई अखोइसु वाई अदुबु अइना हाइजनिंगबदि अइगिदि पीआर लेगेरा लेरोद्रा अइ तौबम थोपा एमएलए बगी मथौ चपचान तौगनी स्पीकर बगी मथौ चपचान तौगनी अदुना तुंगदा लाखदबा लंबी सिंगदा हेना माइ पापा हेना अफबा वक्लब अमा ओइबु नसु मालेमगी लेबाक कयाना चौखट लमजेलदा मांगजिल थाबा ngamliba si makhoi makhoigi mapa mapusingna thamlamba liklamsing ngakna chatpa ngambagini haina kairau AC gi MLA Laurembam Rameshwarna fongdorakli wafama se kyamgai meyai lekai da laiba Khagemba mapa ibungogi nauna sagadaba sanglengi urebu yung tambagi thoramda mahangna fongdokhibani thoramadada Peace and Integrity Committee kyamgai pikki convener Chingakham Mega Chandra Kiamgai apunba nupi chawkhat thorang lupki president Moirangthem Sobita Khagemba committee Kiamgai ki president Sandam Gandaras amadi laikai asigi ahal laman kayana saruk yakhi thoramaduga mari leinana MLA Rameshwarna makhatana hai matam amada aikhoi gi ipa ipu singi khongul amadi liklam khara kaina chatnarurabasu hauziki matamgi matung ina aikhoi masel amata oibagi wakhalon Mayol chongba hore ipa ipu singna thambiramba khongul amadi liklam ngakna chatpa mathau tai malemgi chawkhalaba leibak sing asi makhoi gi mapa mapu singna thamlamba liklam sing ngakna chatpa ngami lamdam asida nungai yaifaba amadi chawkhatpa purakpa ngamna bagi pandamda khagembagi laishang asi naungna sanaba thorang tawbani miyamna su laishang asi sabada ngam mating pangbiu haina MLA Rameshwarna fongdorakli खागे ममदी मयांगम अनि अजरी मयांगम वारी मैम ताबिरमने की मयादन हिसाब हट की वारी अनि खागे मतमदा मणिपुर याम नगाय लेरंबा माय मतम तरंबा डेवलपमेंट मयाम लानमी की अदि इन्वेस्टिगेशन मयाम लेरंबा लाइसेंस सि नौना सा कांदा सुम लेबाक सु हेना खुनसु नगाय फपर कदर मखलोंदा खलगा फाजबने मसिदा मयाम ngasibu ubi mayam nasu hari idawani लाइसेंस साबदा ngam मतेंग जु पांगबिनबा ngasiगी operation mi dai thu haje hojik laiba malem ahong wajidadi akoi ipa ipugi chanabi je ngang chatbane hena afaba aduga miyam su yam lain chawoine haina khanjai kam ha ngasi malem chawkhalaba lebak mayam akoi South Asia da laiba China Japan khudamana Thailand laibjingda pa pugi lai akoi chanabi mangang challe adu ngasi malem da masak thokpa adum leba amoi ngame adu akoi Manipur si matam amada akoi khara hawoina tongan ba aning matam naru adu hojikti matam yorkone khangde adu miyam sum ihulakne khangde adu ayam ipa ipugi chanabi si da mai onsilapa ui makata onsil मेकअप तो मणिपुर am ngai badum leba mo ina thajul kyang bai khungkang lamden asu kon bidiba idau ani si asuki matik mayai leiba kangla da matam sangna palamba moina pan ma pam cha sina pan matam da manipur si asuki matik nungai ba yai pha ba chawkhat pa edi khudik mak hiram khudik mak te yam chawkhat pa ma woiram ba si akoina masa manai wori ba akoina ngasi magi matik mayai budo ben dog jingi matik mayai se khangjarak pa loina na hauri ba tungi saron surol lai bu generation mayam da su budogi matik mayai se hena khangnana ba koi asoba mayam chanba mi lising mayam ama koi tin ba yano gi dangta anowa sanglen se matam ga sunaba mong da sengpa chanaba gi pandam da sengpa sabani Manipur da thokliba chahi ahum farak kadawraba irang asida su group ta lairiba kuki khutlai paiba singna thobuoina makhatana chathari masi modi lengakna thingdriba makhai Manipur da ing tappa hanjilakpa ngamkhiroi haina World Meteor Council na phongdorakli ngasi World Meteor Council na thadorakhiba cherol amada kuki jogi khutlai paiba group sing ningthina senadraba amadi makhoi singlenga ki makhada control tawdraba Manipur da santi purak bhaibasi oithokiroi central lengangna kuki jogi khutlai paiba singda thamliba appeasement policy asi makha chana chatharingai Manipur gi irang asi makha chathaduna laikhini Manipur lenga ki intelligence amadi administrative mapangal kalabasu chahi om faraklaba Manipur gi irang asi gi maru oiba horakfam asi
khangning-dabra natraga thaidoknaba hotnaduna leidi Walmaitre Council na kayara khana amadi sengna irang asigi core issue amadi masigi warushin purakpagi lambi haiduna lakli adumoina mag state amadi central lenga asi makhoigi hanadagi leiba wari amadi policy framework singda Panthaduna leiri haibasi khangle phibam asida lengang na thabak tawwa amadi ngamda haibasi yamna nungnangningai oibatanatana yamna lumna lawi karigumba fundamental truth asi khangna thabak tawraba matamda Manipur gi tangdu laitaba phibam adu matam ama hektada hanjinba ngamgani Manipur lengang na thadorak pangarangi press release asi wahan thok leite haina lawi maramdi Cherol adu da thokliba irang asigi achumba asengbadu khangdaba manba ama yauri lengang na thawai yauna Michang Mikhai Naidana political na tragala naigi interest yaudana thabak tawba changi Manipur da PR lengang na irang asigi achumba wahau khang na chatlabadi state asida leiriba furup khudingwa khana gumnusi chanana khunda leitaba purak pangamgani haina Cherol asina fongdorakli NEP 2020 na mahay masing tambagi kanglonda ahongba kaya purak kadawriba asida Manipur University su yawhongna bhotna bachangi haina University asigi Vice Chancellor Professor N Lokendra na fongdokre Advanced Research Methodology and Publication of Research Paper ki matangda numinini chathagadaba National Workshop ama hogdokpagi tharumda wafam asi mahangna fongdokibani Manipur University ki Department of Teachers Education asilaga department asimaktada pangthokpa National Workshop hogdokpagi tharumda wafam asi mahangna fongdokibani AMU के वाइस चांसलर प्रोफेसर एन लोकेंद्रा यूनिवर्सिटी एसगी स्कूल ऑफ सोशल साइंस की दिन प्रोफेसर मेमचा लोइतोंगबम रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेल की डायरेक्टर प्रोफेसर CH इबोहल मैतई अमदी डिब्रुगढ़ यूनिवर्सिटी की डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन के प्रोफेसर कृष्ण प्रसाद गोगोई न चिंगबा मियोय कयाना मिथुंगन सिंगोइना सरुक्याखी थरमदुदा प्रोफेसर नावरेम लोकेंद्रन हाई रिसर्च अमसुंग माही मसिंग ताकपी तंबीबगी कांगलोन असिदा ममांगदा लेरंबा चनबी सिंह होंगदोकपगी तंगाई फदब लई India lenga ki maikaidagi su National Education Policy NEP 2020 mapung fana chana hanaba thorang kaya leptana paikhalakli interdisciplinary amadi multidisciplinary da henba meeting thamduna NEP 2020 da mai on sinduna mapung fana chatna hanba haibasi tangai fade ngasi ekhoina hingliba koibagi fibam khunailon India ga topalaibak single lainariba mari geopolitics na chingba kaya asi mayek sengna khangnaba mapung fava research tawbagi mathau taba su leiri maramaduna India lengang National Research Foundation na chingba thamduna active oiba researchers singda sponsor matik chana tawnabagi Thorang paikhalakhlibani NEP 2020 ga iroinana laiba asigi mai masing tambagi kanglonda ahongba kaya lakadawriba asida Manipur University su chapchana saruk yahunaba hotnaba changi loinana University asigi research amadi publication ge quality henga thanwa mathau tai University asigi funda kaktharakba kaya lairabasu researcher amadi faculty singi thongna hapnaba leptana hotnari haina su Professor Naurem Lokendrana fongdokhi Plenty of fund to sponsor and to support active researchers because it's only through effective and very good research work that the overall understanding of our environment, of our social ecosystem, of our international relations, of geopolitics, of the nature of our education system, everything is going to come out with a very serious approach to research. And this, after a long time, Government of India has come out. It is in this context that Professor Bohal was talking about Manipur University's initiative on how the university is trying to respond to the Government of India's effort to encourage quality research and quality publications. In spite of all the fund crunch that the university is having, we are trying to encourage, we are trying to motivate, we are trying to break the traditional cell of inertia among our students and among our faculty members. Paugi marak thatna atemba break amatang longminasi Ikai khumnajaribe adongi mafamda Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI ki maikaidagi nolukna wahai kharadang thamjari
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ 2023 ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯟ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯑꯐꯣꯡꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯩꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯊꯍꯟꯕ ꯏꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯌꯨꯝ ꯏꯀꯩꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯩꯔꯣꯜ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ 32, 2023 ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯤꯗꯤꯝ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯖꯔꯒ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯊꯥꯎ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ, ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ, ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯅꯥꯏ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯤꯡꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯅꯅꯕ COCOMIꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯖꯔꯤꯕ Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI ब्रेक की मतुंगदा मयाम मुखना तरा नोकचरी। लेप्रोसी नारबा मियोइसिंबो हंथना येंबगी महुत मियोइबा अमगी मिनुंगसी उत्तुना नुक्सी चानना लोइनसी हाइना मणिपुर लेंगा के डायरेक्टोरेट ऑफ हेल्थ सर्विस के डायरेक्टर ओइरंबा डॉक्टर कराम लोकेंद्रना फोंदोरकली। वाफामसी महात्मा गांधी ने लेखिदबगी ngasi numit asibu chahi khudingi National Anti-leprosy Day haina pangthoknabagum Manipur da su Indian Medical Association ge Heritage Wall da pangthokpa thoram amada wafam asi mahakna phongdokhibani thoram adu National Leprosy Program, National Health Mission Manipur amadi Directorate of Health Service nsilaga Ending Discrimination, Enduring Dignity haiba theme da pangthokibani thoram adu the State Leprosy Officer NLEP Manipur Dr. Salam Bocha amadi NVHCP gi State Nodal Officer IEC Dr. RK Rosina akhanaba mithung sing oina sarukyakhi thoramadu da Dr. Karam Lokendra na makhata na hai leprosy hariba laina asi chahi lising kayagi mamangdagi leiraklabani matam amada leprosy na naraba miyoi sing asi inthoklaga thamlambagi chatnabi leiramkhi haujiksu laina asina naraba मियोइ सिंह हंगोइना येंगबगा लोइनना मखोइबु नुंसिना लोइनबगी चांग नेमली लेप्रोसी हारिबा लाइना असि बैक्टीरिया मखल अमना नाहनबनी ngaliंगे मतमदा लाइना असिगी लायोंग खंगलबदी मतम चाना लायेंगदुना फहनबा ngami इंडिया गे ओइना लेप्रोसी सि कुमजाली सिंगनी कुनतरेत फावबदा मुथतनबगी पांदम थमली अदुमकपु पांदम असि फंगनब होतनबदा अवाबदी ओइगनी कुमजाली सिंगनी कुनमापन फावबगी मनुंगददी लाइना असि मपुंग फाना मुथतपा ngamba yai haibagi thajaba lai Manipur da laina asina naba migi masing asi yamba nate layenglaga fakhiba miyoi kaya amasu yaukre leprosy nare haiba khanglabadi imung manungi miyoi singna matam chana layengnaba hotnagadabani hainasu Dr. Lokendrana Makhatana Fungdoki Thormaduga Mari Lainana multi drug therapy tauraba matung layengbada fakraba miyoi singdasu khudol pot piki. Leprosy, unfortunately, one of the oldest diseases known to mankind. Ojatarasu, Mawadi, mistress of the Yoga Kanda, mistress of the Yamadili, leprosy, makes you the artificially upon a laboratory photo woman, Masapon, I don't know woman, Madame the scientifically programming my amount of antibiotic. Could have said, see this. Wetlands and traditional knowledge celebrating cultural heritage Hiramda College ki Mahairu Shingi Oiba State Level Symposium among us the Porampata Laiba Directorate of Environment and Climate Change na Sindhana Office Sida Pangthokre Tharamadu da DMU ki Department of Environmental Science ki Head of Department Dr. Koizam KK Manivishan na
moderator Manipur University के Department of Environmental Science के Associate Professor Dr. Konthauzam Khel Chandra, Manipur Pollution Control Board की Member Secretary Dr. W. Roshan amadi Senior Journalist Irengbam Aruna Jury oina saruk yakhi World Wetland Day 2026 की wakhalon Wetland and Traditional Knowledge Celebrating Cultural Heritage hai bihiramda tongan ba college tara ge mahairushingna threhin Changdam Naki. Changdam Nabadu Damako Matang Taraklaba Mahiru Shinda World Wetland Day 2026 Numita Manapi Dunaikai Kumna Botkani Environment and Climate Change ke Director Dr. Taurambam Brajakumar na Haikibada Manipur da Wetland Chongaga Yankairom Lairambagi Manungda Nauna Survey Toduna Khangdoklaba Wetland Chamaga Kuntramadi Lady Masigi Manungda Wetland Kuntaret Amadi Kumbi Kalen Naidana Ningthina Lairaba Wetland Oi Makoy singa sige document semduna India lengakta thaduna henna semgatnabagi thorang tauri lakliba February anida World Wetland Day gi thoramasi Yaralpata state ki thakta pangthokani haiki Violence की importance है सुखंग रखने तुंगी ना पिटिंग हम खुदे मतलब violence कंधा भी आरो नहीं आकर ना हाई नरे हाई तारी से अधूरा अंतना कोई बार सरकार की सु कोई की अचौबा मसी अचौ force में गोलोने ना कोई policy में आम गोलोने ना कोई violence जी खंग दो होगा मसी inventories तोड़गा inventories तोड़बो violence तो notification भी थोपा आइडी violence की थाक तमाम notify तो थोगा state के मन national की importance थम्बा कान मधु conservation ना मधु management तो उबाई ना अगर जंक्शन नहीं था अधूरा हजिक्सु कोई सफरी बो violence कन्वी पांडनसी wise use practice है ना कोई violence हम तो लाइडी बा मागी natural resources Sing boere, biodopsu boere, plant boere, nga boere, laidiba makhan magi ecosystem servicing do. Adu makhum sana matam sana sin na bagi adu pandama mukhada wise use practice yang kan jangthar ne heta. Adu matu na khoi Manipur is sanction ba hori heta ko iske. Adu map sin do khangmin na bagi dangta satra sing da madu kamdon educate to godi he bagi piba pandama mo ina khoina thaina de kamdon ahalam sin na wellness ka nga ga thanami ka habigi adu ma traditional knowledge sing sa masi khangmin na kanda wellness nga khum si habigi pandam se khoina with symposium college level symposium to hold up on Entrepreneurship is a career option for educated youth Haiba Hiram Asida Nomugi Entrepreneurship Awareness Program among Dem College of Arts ki NSS Sale the Pangthokre Nilakuthida Laiba MSME Technology Center Imphal amadi Dem College of Arts ki NSS Sale ne Silaga Pangthokpa Awareness Program aduda MSME Technology Imphal ge Deputy Director Dr. Sinam Yoren Tomba Manipur Technology Innovation Hub ki Business Development Manager Longjam Robinson SBI LGM Imphal West amasung Thobal District ki Manager Dr. Maitram Uttam Luwangna chingmamiyoy kayana sarukya ki awareness program aduga mari lainana Dr. Sinam Yoren Tomba Maitai na hai haugalakliba nahasing na lainga ki thabak khaktamak ngaibagi mahut Matau karamna lairik tamna isana isabu thabak pigadage amadi entrepreneur ama oihanabagi pandamda thoram asi pangthokmani lainga ki thabak tawnabagi lairiba MSME na mahairashingmu mahai tamba loiraba matungda masana masabu thabak piba ngamnaba hotnabada mateng pangani nahasing masana masabu thabak piduna senthok lambi lairaba matamda ta Chawkhatpa khunai ama oiba ngamgani matang asida nahasingbu thabak pinabagi damak lairiba Manipur Technology Innovation Hub nasu angama mateng pangani hainasu mahangna makhatana phongdokhi This injury program Sigi Maru Nungeba Ajaragati like shoot Dambiraba Hibiraba Mam na Kanbiri sitting Sakaki Tabakana Tabakni the Hariba Bandam Si Sam the Sam Hangan by City Sakati Hindu of the Lai Labuk Namorito Badum people nab city Mam Nadum Hanger Wapamni Aduna Saquil Satra Satisina like shoot Tamni the Hona Sakagi by indirect job create Tongnapsu Lejeriba Minister Miss Migi program police Makachana entrepreneurship Hibisisu Egi career option Amoina say like shoot Tambiriba Satra Satisina like Tamini Deuna City Wakalun Jelaga Piragati a Tambiriba like Sudu Lusalapata put hang the Imungi Chokopada Lebaki Chokopada Lekaki Chokopada Udang Yabangamba Dumba growth engine of the nation will be Sakaki Tabakana Tabaknate Chatliba Thasigi Kuntaret ki ahing nongyayda pikliba macha hundoklam laga mayumdagi thokibadagi mafam khangdana lairibi salam ongbi nilodabu fangnaba thibada leibak miyamna mating pangbiu haina salai apunba nupi lamjing lup ki president thingnam ongbi vethoina appeal tawrakli ngasi Manipur Press Club ta lubasina pangthokiba pawgi mifamda thingnam vethoina makha taraduna
Kwa Kaitel Lamdong Lekaida, Mayum Palakibi, Seram Ningol Salam Ongbi Nilodama Puroiba Salam Tomba, Numitarani Fadriba, Macha Hundoklam Laga, Mayum Dagi, Tokiba, CCTV footage Dagi Uba Fanglabasung, a Sifa Mafam Kangdana. Kadaida lady ba haiba khangbang amdri maramasina nupi asiba fangna ba thiba da leibak miyamna mateng pangbiu mahak putek ta kaidana thambiram ba imung adu busulup asina awang ba thakta ikai khumna bo chagani haiki kwa kathem lamdom da mayum panba neroda chan pichi pigli ba macha to omaga tarik kun gatare ki atheng bada camera di yeng ba matam da yamna plane da bi khong thang ba khang ba chakhi ba sida lamdam chi le be ye cha puna mangna pigli ba macha gi yenga kana ko mana imung da man sangje da le daga so mathuda wa ba ta ngai am ta lekte ma bu kan bi bane na lojje gani adon athor matam da puthok pirak na sinabiyo akoi ki chanoran da thirak ba da katang la pa le daga so manang na pa omen police am da sinabiyo isa do gi pen da ba mabu un da kari le bano ha ba do ima sing da pawdam Murau, Nahakita Nama, Sing Sanorangi Nama, we put them up, Sag Magi, Duna Lady, Habet, Imas in the Jag and Kamali. Salamimon, Salam Umbi, Mirodana, Mama Sasi, Inori, Masa Anang Unabagi, Nasi Mayum Simunimini. Mazi Matanta, I think the Toki was say, Mana Lambida, video footage, the Jabaganda, Yamingam than Satpa, and Matan Satpadu, Concert Amona, Tanaze, Sanulan and Sam Majadibadi. Man sari bu khomjat adi man thokhi ba se masi karino ha bi khoi yam hakna khoi mun sinjari adubu akoi thamjini wa famdi kanagumbi demdam singi isa singna lambi lam khanga thingna ta ga su mabu pusan biraga halagi office ta akoi ni pijeri ba contact number 9233028400 97736782669 974689700 Haiba contact number home sida Pop Viraga Niloda si Kogi Pangbuda Miam Mateng Pangbu Haiba Tamjage Mathang tha February ki tang taramathoi da pangthokadaba National Youth Cultural Festival 2026 ki sarukama oina pigadaba tongan ba award phanglagadaba miyoi singa si festival asigi chairman khwairakpam Bishwamitra na lauthokre tongan ba award phanglagadaba miyoi sing adudi Manipuri film amadi theater gi lamda matam sangna kathoktona laklabi saknai rabi artist RK Hemabati da Thangjam Birachandra Thangjam Ongbi Maipakpi Memorial Lifetime Award 2026 pi donai kai khumnaba utkani award asida sale oina lupali sing kun soul citation memento amadi medal amayauri amaromda National Youth Cultural Award phanglagadaba miyoi sing adudi Manipur gi folk singer Mangka Mayanglambam folk performer Laishram Benita film actor Samjet Sabam Sonia Tripura dagi Manipuri jagoi sabi Asa Singha Manipur dagi classical Manipuri dancer Jaya Khundrakpam Assam dagi folk dancer TH Sanjana Singha theater gilamda Manipur dagi Songchu James Koiring martial arts da Mutum Herojit amadi public performer da Loitongbam Barashyamni Hariba Wadasida Seloina Lupali Sing Manga Shoal Citation Memento Amadi Medal Amamam Suyauri Awadasi Lakliba Tang Tramathoi da Ipak Films Production Manipur Amadi Jaidev Memorial Foundation Imphal Anina Silaga MSFDSK Auditorium da Pangthokadaba Ani Shubha National Youth Cultural Festival 2026 ki Thoram da Lanthokani Hairi Sepak takraw masanagi lamda Manipur amuka hanna malem gi thakta masakhangba oina Japan na ngasidagi February ani fawba pangthokadaba Aichi Nagoya 2026 Games Exercise Test Event saruk yaruna ba state ki Mihut Singh Japan gi damak Imphal thadokre Indian Sepak Takraw Federation na All Manipur Sepak Takraw Association AMSTA dagi International Test Event asigi official referee oina bagi damakta AMSTA gi President Waikhom Jiten amadi India gi Sepak Takraw team da yawnaba Manipur gi sanaroi S Malemngan ba khalakre haidi Japan gi Nagoya gi damak India gi team ngarang numidang New Delhi thadokre makhoi February hum da halakani haidi official gi oiba instruction gi matung ina referee oina ba khalakhraba sing
ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ 23 न्यू दिल्ली रिपोर्ट तौदुना मखोइगी चंगदबा फॉर्मेलिटीसिंग लोइसिनबा खंगहलखिबा लेख्रे हिरम असिदा AMSTA गे जनरल सेक्रेटरी CS गेस्काना सानरोई अमदी ऑफिशियल रेफरीसिंगदा माय पाकलकनबा मंगोल पिखिबगा लोइनना मालेमगी थाकी मसाना असिदा सरुक यानबा मणिपुरदगी मखोयानी खलकबा असि चाउथोकनिंगाइनि हाइना फोंदोखि मसि पुमनमा असि स्टेट असिगी सानरोइसिंग अमदी ऑफिशियल सिंगना मतम सांगना मतम सांगना कथोकलखिबगी महिनी हाइना फोंदोखि सेनापति डिस्ट्रिक्ट के सेनापति एस्ट्रो टर्फ फुटबॉल ग्राउंड चथरिबा मजोर बॉब खथिंग मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट की जनवरी 23 सानगदब फाइनल मैच सदर हिल्स फुटबॉल एसोसिएशन गायरे FC लंबा पारगनी चथरिबा टूर्नामेंट असे सेलिब्रेट सोल्जर एडमिनिस्ट्रेटर स्टेट्समैन मेजर बॉब खथिंगबू महाकी मथौदा अमदी लीडरशिप ओइबगी मगुनसिंग अदु निंगसिंगदुना इकाई खुमनबा उत्पोइना पांगथोकपनी टूर्नामेंट असि हौबदगी मियामना पामना सरुक यादुना अमदी डिस्ट्रिक्ट असिगी तोंगान तोंगान मफमसिंगदगी लाखिबा टीमसिंगना सरुक यादुना चथरखिबनी जनवरी 23 की फाइनल मैच येंगनबगी दमक अयेंगबसिंगना गाइनरी लोइनना नुमित असिदा टूर्नामेंट असिगी थर्ड प्लेस की दमकता मेंशन FC अमदी कुकी राइजिंग FC ना अयुकी पुंग 9 ताबद सानगनी हाइरी ngasi state asira oikhiba yinga sagi pau amuk pizari ICAR regional center lamphel patagi phangba report ki matung ina ngasi state asida khwaidagi sabagi chang celsius degree kulhumdoi dasmik manga oikhi aduga khwaidagi ingbagi chang celsius degree 9 dasmik sinoni nushitya wising manilgi changna ayukta chada marfudrani thoye masung nungtheldana chada 38 oikhi aroibada maroiba pausing amuka hana pizari ngasi lebak sinba tungna pangthoknabagum Mahatma Gandhi na laikhidaba numit puning singduna March Day 2026 ki thoram Imphal gi Gandhi Memorial Hall da pangthokre Mahatma Gandhi da laikhiba thongna amadi gun sing asigi mirol na khangnabu hotnabaga loinana tung inba mathok tai haina self leader Okram Ibobina phongdokre amasung Manipur kan ba khongchat pu sagat point hayeng petrol pump sing thonglon gani haina MPDF na khanghalakli amarom the oil pump sing mahau sagum thong hangbiu haina COCOMI na appeal tawrakli mata asida bulletin ashi loisinjare Manipur miyam gi punsida khwaidagi hena maroiba state asigi leba asigi madi malemgi pausingi damak Sktv'S news pu miteng taduna leibiu loisilakpada pumnampu amuka hana khurumjari